Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. ARC Rohingya Mediar thimor torfóttun dec duniyar Rohingya musolman beggúnoré Eid Mubarek. Arkanor wotoni decitta Rohingya musolman ókkol decót bidecót Bangladecór kemot asé dé itaráre ARC Rohingya Mediar thimor torfóttun Eid Mubarek. Ó Arkanor Rohingya musolman, Bangladecór kemot asó dé itará Eidor nomasóre foriyóre nizor decór hotá becá-becí monot uiththé, yiánoré buzá zar. Ó Rohingya ókkol, Allattún dua goró, aiyédde bosór aite aite nizor Arkanor zobinor uore zai Eidor nomasóre fori faribálla Allar hañsé fottíggua Rohingya musolmane dua goró. Añí nize baze aziya visit goijjí dé ekkán zagar hál halotóre sailam dé, Rohingya ókkol becá-becí ocántit. Rohingya ókkol cántir torof loi dahá no za. Zeçé za éçe Rohingyar ocánti. Aziya eén Eidor thaimor mazé dó Rohingya ókkolóttun Eidor díkkan no lager. 30 ruzaré dóri Allah subhanahu wa taalaye Eid hóde yián musolmanolla diyé. Musolmanolla dileyó Arkanor Rohingya musolman ókkolólla perecanir dinor díkkan óiye. Kiyólla, dec sára zettór mazé Rohingya ókkol boni giyói, e hotálla bóli Rohingya ze zagat za, e zagar mazé Rohingyar ocánti. Ó Arkanor Rohingya ókkol, perecani no óiyo, Allattún dua goró, Allattún zennán saá yián Allaye dibo bóli Allah subhanahu wa taala nize baze gucóna gorí diyé. E hotálla bóli Arkanor Rohingya ókkolóttun ekkán ham asé dé, cúde Allaré dóri tákon. Ó Rohingya ókkol, aziya Eidor nomasóre Bangladecót asó dé itará foijjó, foriyóre nizor Arkanor uzu sai saiyóre bout Rohingya hainnó diyó asé. E hotálla bóli nizor Arkanolla dua goró, nizor decólla dua goró. Arkanor hoborostánot asé dé bafma, dada dadi, egana guccí faijjalláyo dua goró. Aziya nizor decór mazé táito bóli Rohingya ókkol Eidor nomasóre adai gorí baade hondilla kúci ókkol gorí aitó. Aziya kemor mazé Rohingya ókkol cúde perecani gorí aiyédde. Ó Arkan, toré félai ken aigílam boi? Aziyó, aijó foijjonto ken añára Arkanot zai no farir? Tolla engorí ke fet furer en hoi hoi Rohingya ókkole becá-becí haniyóre aiccé diyó asé. Arkan hóde yián Rohingyar holizar thukura. Aziya Arkanor Rohingya ókkol zeçé zar éçe ocánti. Aziya fura duniyar musolman ókkole Eidor nomasóre fori nizor kúci nize zahér gorí aiyédde. Arkanor Rohingya ókkole zahér gorí aiyédde, ó Arkan, toré kene félailam? Cúde Rohingya ókkolóttun hotá yián. E hotálla bóli Arkanor Rohingya ze ze durot asó, e durot táki Allar hañsé dua goró, nizor wotonoré wafes faibólla. Ó Arkanor bútore asó dé Rohingya ókkol, onorállayó añára koum ókkol ze ze durot así, e durottún onorállai añára hár thaimor mazé dua gorír. Kiyólla hoitó saádde óile, Arkanor Rohingya ókkol zetará asó, onorá becá-becí perecanit asó dé yián añára zani. Eidor nomasóre cúndor gorí fori faijjó né dó yián añára hoi no farir. E hotálla Allar hañsé añára, onorá Arkanor bútore asó dé itarálla becá-becí dua gorír. Ó Bangladecór kemot asó dé Rohingya ókkol, Allar hañsé cúde dua goró, nizor wotonolla Allar hañsé cúde dua goró, Arkanot asé dé Rohingya gínolla. Aziya Eidor nomasóre Bangladecór lóti cúru gorí Borma, India, aró boóuttan decór mazé Eidor nomasóre foijjé. Eidor nomas fori baade Arkanor Rohingya cúde uzor dedde, ó Allah, añára Arkanot hoótte zaiyum dé. Ó Allah, tui añáráre Arkan gánoré wafes dese ná. Aziya añára ze decót así, e decór mazé dó añára cánti gorí iddo gorí no farir. En hoiyóre Rohingya ókkole becá-becí perecani goríyore aiyér. Bangladecór hókumotor torfóttun Rohingya ókkolore Eidor nomas foribólla mouka dileyó nizor Arkanot noó bóli, nizor decót noó bóli Rohingya ókkol becá-becí perecani zahér goríyore aiyér diyó asé. Ó Rohingya ókkol, añára onorálla hár thaimor mazé dua gorí. ARC Rohingya Mediar thimor enkar lóti cúru goríyore director, member ókkolor torfóttun onorá ze ze durot asó, e duror Rohingya ókkolore Eid ul Fitir, Eid Mubarek. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.